Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. E bekuf ókkole hoóde bekufe hotá hoiya. Arkanor meçittú uiththé de bóle, Arkanor hon meçittú uiththé de. Zar goi goittá zaga no hoódde né. Godafiরে yó 40 bosór hókumot dil. Soddanore yó 30-35 bosór hókumot dil. Zalem ókkolore cómo de de. Ahérottú kuttar maramari óibo de saiyó tuáñra. Tuáñra entaro niki? Allar dase bonda ókkolore, musolman ókkolore kotol goijjé de endilla manúic ókkolore cómo de de Allaye iín. Oktorore kuttar mara maribo. Godafittú aré boddo óiye de na añárar iín. Godafi 40 bosór hókumot goijjé. Decór uttuni goijjé, telor kuwot goijjé, hodún goijjé. Cómo diyé de gari Soddanor mazé maijjé de ikkone. Lorai suar bútore goillí goi de eçé. Zalem ókkolore cómo de de. Allah beggín hoittór gom attór ador goré kotol gorédde, híinoré ador goré kotol gorédde, híinoré ador goré. Allah hók insaf goré, hók edde batel. Allah beggín dekér. Zeçé zaiba zo beggín dekér Allaye. Allaye cómo de din. Tuáñra saiyó hálak gorí felibo, ezzon uddá no raibin. Zetará manúic kotol goijjé, kotol goríbolla sáat diyé, hítararé ek din ek din Allah kotol óde óde hálak gorí felibo, tuáñra saiyó. Fúni bain goríbo incállah, 4-5 bosór bútore hótom gorí felibo ítararé. Zetará kotol no goré, sói bábe goijjé, hítararé Allaye ujuto mara aibo, tuáñra saiyó. Ki hoó, obuz manúic, bekuf ókkol, social mediattú hoóide óibo re. Iín Ruáingga koumottú, Ruáingga koumottú foida óibo de. Sói bábe gorá foribó, insán hoóde hotá, beggínottú sói bábe goríbolla, tuáñrattú hotá iín hoó foribó, speed diya foribó, toi kanun mozin solibó de iín. Cóhid boin cóhid na? Iín nobir hándan óiye de na? Hámaka gollot goré insáne, gollot goré de iín sói goríbolla hoó foribó de. Tuáñra iín ki táijjo? Onorá en táijjo niki? Godafittú aró boddo óiye de niki? Godafi 40 bosór hókumot goijjé. Ek katta gorí aré ze maitté ítare dhác gorí uggúa diyaré mari félaiyé. Te Allaye hondilla goijjé? Godafi ahérottú fiskol uggúa loi suar bútore goillí goi de. En tuáni gari Soddamore tuli baijja mari félaiyé de. Raza uggúar ettór. Étolla buli hoóide Soddanor hálot ki óiye? Tuáñra entaro niki? Allah bana bañc, giya raza óde ítaralla buli entaro niki tuáñra? Partir boro óde ítaralla niki? No, Allah beggínolla asé. Allah nainsaf goré de ítararé hámaka dóribo din ek din. Cómo de din zalem ókkolore. Aró duniyair mazé kessú tui ki goré sai. Firi ainno sai louta. Louta iyóre touba gorí. Insán hoóde dinottu háta ó, Allar huzur wajib óile Allah maf gorí de. Eddur. Buijjó né, obuz ókkol iín ki hoóde iín? Duniyar situation, ahérotor situation, kanun, kaida, iín zano né? Mon zokká mazé hotá hoóde iín. Social media mazé hotá hoité, sói bábe hotá hoó foribó. Honódin Allaye sáat no dibo. Hálak gorí felibo de. Cómo diyé de kessú. Zetará kotol goijjé, zedún asé, parti ók, gair parti ók, Allah taala híinore kattar mazé aníbo de, tuáñra saiyó. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Onor nam ki? Hamkuri. To onor bafor nam ki? Nuruzzaman. Onor mar nam ki? Azam Khatun. To onor hon farar? Sinjarang Samma farar. Onor ki somosya de? Iyan ekka hon sai alosona goron sai. Añár yar 10, 12, 14 bosór age ekkán mamela óil, mamela óil de bolte mamela yián tóile ukkúa kaiseror hañsé bisar dilam añí. Ukkúa kaiseror hañsé bisar di den tuú diya notice fathai. Tó notice fathonor fore dhakiyóre ei añár sasato bái Maá Nosimore edde giyaré dhaikké. Hare, Cáh Alomor fua Dil Mahámmod hoóde ítara dhaikké. Dhaki. Dhakonor fore ítara añár sasato bái, añár sasa tará giyé, añár sasato bái íte no za lukai giyói. Ji. Tóile Cáh Alomor fua Dil Mahámmod hoóde íte hoçé giyé giyé, Busidong giyé. Tóile Busidong zonor fore añáre magi buli hoiyóre tará ekká dai notice fathai munu, munu uttu zaiyóre. Tó notice fathonor fore ei añáre ukkúa kaiser loi, añár sasa Nozimuddin loi éçe loi giyé. Ji. Éçe loi zaiyóre hoóde maiyafua toré ehón golai felibo. Añára zeén hoóir ukkúa zeén hoóir yían loiyóre tui basi faribí, noóile no faribí. Tui yían ki befar óilde onottu? Tóile añáttu uggúa yían mazé añár sasato báiyor bóitta añáttu uggúa baicca gaa tóile. Hé, sasato báiyor nam ki? Mahámmod Nosim. Ó, baicca íba onor ho bosór óibo yá? Baicca íba yá 14 bosór tó tíya. Tíya hoçé táke baicca? Sitang. Sitang. Toi, tarfor ono? Toi, baicca íba toi añár faijja, farailla, arailla bái bondure añí zanai didde. Ji. Tóile yíanor befare ekkán hotá. Ji. Tóile añár baicca ehón biya diya foré. Te añár sasato bái óite, añár sasa óite ehón bolte ítara ki hoór ibá añár baicca no. Te oswikar gorér. Oswikar gorér. Kiyá? Oswikar gorér de surotor uore tará lukai giyói, tará hári giyói, dái giyói. Tóile bidecót ma fathái di faijje, te surotor uore oswikar gorér. Tui ya bortomane hoçé ibá? Bortomane maiyafua ibá ehón Sitang. Sitang. Tui onor giya zibá biya goijjil, onore, mane maiyafua asé. Tui maiyafua ibár bafor nam ki? Maiyafua ibár bafor nam Muhammod Nosir. Muhammod? Muhammod Nosir. Nosir? Nosir. Ó, iya, ibá bortomane hoçé? Sitang. Na, Nosir hoçé onor? Muhammod Nosir Saudi Arab. Saudi Arab. Ei ite giyé de, ei ite giyé de. Ei ite giyé de. Ei ite giyé de. Baicca ibá rakíyore? Baicca ibá rakíyore ei ite giyé de. Ó. Onore yián ki onore tiañ diyore hoódde naki onore bola zori gorí? Na, bola zori gorí honikiyé hoódde no, añár baicca uá añáttu biya diya foribó ekkán, ar Allar dórattú añáttu basa foribó ekkán. Te yián onore bola zori gorí hoódde naki atta kúci hon de? Añí atta kúci, yián Allar torfóttu saiyóre hoói, añár baicca uá biya diya foribó, añáttu Allar dórattú basa foribó. Te yián lai faijja aijjattu yián. Macállah. Te yián saidde. Te faijja bái bondú ól, assalamu alaikum, añár hotá gán fúno. Toi tuáñrare añí hoóidde ki añár baicca uá añáttu ehón biya diya foribó. Te surotor uore. Toi añí Busidong zai. Tóile Cáh Alomor fuare añár sasaye duk kathaiye Cáh Alomor fuare gaite hoiye, añí Cáh Alomor fuare gai di, tóile añí yiántu bisar bottú añí añáre ziyól galai no de, tarár hotá, misá hotá hoi añí yiántu basiyóre aigiyói de. Ó. Te ehón ki añár baicca uá añí biya di no fari. Te yián añí faijja aijjare zanai dir, añár baicca uá ehón añáttu biya diya forer. Te faijja aijja tuáñra yián beggúne zanilo, fúnilo. Tuáñr nam ki de? Añár nam Hamfuri. Hamfuri. Añár bafor nam Nuruzzaman, maar nam Azam Hátun. Azam Hátun. Hon farar? Sindarang, Samma farar. Samma farar.